Paris Joy, Pedi o pan Jay, o pan hiw. Dwi'n mynd allan rhyw Gymru i felio i hwnna'r llall. A newydd brynu belar yma dros 5 mlynedd ar 20 a mynd i ochr hyd y main. A griff bach dolfeili yn dod dros y clawdd. Ac yn edrych ar y belen mae wedi bod yn troi yn y belar. Diawch, medda Griff. Ciasa gwair achgen. Ie. O'n enw da, do. Ie. Ni'n clywed rhywun yn deud yn y bain bod Stixan yw oedd y mor fawr oedd fatha mudflap mansell. Dwi'n clywed bod rhywun yn dena fel dipstick, de. O ie. Wel ie. Falle mae ceir, da ni wedi arfer meddwl am... Y byd mecanyddol ni'n cymryd dros. Ie, dena fel dipstick. O, mae'n anturiol dydy, os di pobl yn droi efo pethau mecanyddol, mae'n rhywun hynny ddisgwyl.